গার্ডত নীলিমঞ্জ রং পিপিত পিনিবিরটা আরজু পনীক্ষা Amri rong pia rong arat thur paksi rong along towar kache silampon. Karbi Anglong Development Ulupu penang an ningje pon rintilu bonta a hokpet ki Karbi Anglong ko an kaching thur thema ki rada tumsi che theklong lu lason si ningkan trok sikep susi rong chokim det apita towar lang misen awilang lason si pai ni phai crazy arni lakhain korai si borjan MSC constituency ke parlu khoti amri rong pi arong ningkan trok sikep susi rong chokim choboche det apita misen atowar cheleng dunlong lelang Amri rong pi arong kacheleng atowar National Highway 39 pen kilometer plido sitami pini anta misen kacheleng atowar cheleng dunlong le sarkar pen misen ki jon alangta long dun de pusi rata tumpen ningjepon dang swajok pini adap apor pen rong isi thorpak pen rong along kacheleng atowar kacheselam asai dengponlu Amri rong pi arong asar atumpen chepater pipon mate rong isi aphan chingbai ponsi rong along towar kacheleng kisunga jok methang akhia dat pen rong isi chirung cherek si sai cheklem ponang koklu Labang swatowar kawi pen jasemet osomar atum lo ke charli ke dam ke bang lapen kiso ki un eka che ponji aphan antak akisung chetong nanglu lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numol Mumin atumaphan amri rong pi arong kacheleng atowar prabjen pen nang silam pivek thapusi rong adat atum pen chuning ripon bukajan pen sarkurubi Karbi Anglong News Sisar itu আমি এতিয়া নকওঁ মেইন সমস্যাটো আমাৰ ৰাস্তা হয় গতিকে আমাৰ ৰাস্তাটো ইলেকশ্যনৰ আগে আগে হ'ব লাগিব নহ'লে আমাৰ ৰাইজৰ সিদ্ধান্তটো উল্টা হ'বলৈ না বেছি সময় নালাগিছে এইটো কাৰণে মই নুমল মুমিন ছাৰ আৰু আমাৰ MSC এইটো সূৰ্য ৰংখন ছাৰ চবকে মোৰ অনুৰোধ আছে আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক বি আমাৰ অনুৰোধ আছে ছাৰবিলাকে আমাৰ এইটো ভিতৰুৱা ৰাস্তা খটকটি এৰিয়াৰ আমৰি ৰম্পি গাঁওখন মাত্ৰ ৰাস্তাটো দি কিনে আমাক একটা উপকাৰ কৰিব বুলি আমাৰ ৰাইজৰ হৈ কিনে আমাৰ এই অনুৰোধ আছে আৰু একটা সমস্যা আছে আমাৰ ইয়াত পানী কুৱাটো আপোনালোকে চাইছে নহয় জানো এনেকুৱা কুৱাৰে পানী খাই কিনে আমি আমাৰ বাচ্চাবিলাক আৰু আমি জীয়াই আছোঁ ইয়াত চাই লওক আজি জল জীৱন আঁচনি বুলি কয় নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াইতো আমাক এনেতো শুনা পায় যে ঘৰে ঘৰে নলা নৰ্দমা চব মই দিছোঁ গতিকে আপোনালোকে অলপ চাই দিয়ক সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰক বি আমাৰ অনুৰোধ আছে আপোনালোকে আহি কিনে আমাৰ বস্তুটো একবাৰ চাই লওক তেতিয়া আপোনালোকে গম পাব যে ৰাইজে কোৱা কথাটো সঁচা হয় নে মিছা হয় ইয়াত বা আপোনালোকে ভাবিছে নেকি যে আমি মিছা কৈছে কিন্তু আপোনালোকে যেতিয়া ইয়াত একবাৰ আহিব তেতিয়া গম পাব যে ৰাইজৰ যে যিটো দুখ আছে মেইনটো ইয়াত আমাৰ দুটাই দুখ আছে এক নম্বৰ ৰাস্তা দুই নম্বৰ পানী ঠিক আছে খোৱা পানী এটুকে আমাৰ West Karbi Anglong lakha ke thom chinthong constituency ke parlo chiken arong along rong isi chethan chimon ajai me kedengpon West Karbi Anglong lakha ke thom chinthong constituency ke parlo chiken arong along rong isi arda tatum angbong rong rup ke paklar nangji lapen rong rup kaching thor nangji pupen labang so ajai me dengpon lo labang so ajai me lake Karbi kor phatum pensi chepater pipon bang so ajai me along meipu rup sing rong phar lapen kongchun bang rong bong lek thia tum pensi chepater pipon labang so ajai me along chinthong BJP mondol secretary Bidya Tiso rong asar basapi habe pinpo lapen ong dong rong arada tum che tongdun labang so arong along don trok sikep so se ahem tunatum do alang li labang so ajai me lake rong rup kache paklar biri bithung kache pang chola pen prejam asai pen rong rup kaching thor nangji aphanta seke pipon lapen local MSC avijit kropen danglo Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atuma phanta kisu kachelang ahem lo ke charli ahem kijun alang towar lapen meri hing pen danglo kaprek sarkar pen akerap nang pinangji pusi pherangkya thengno choningri pedupon Ilitum ladak lake chicken lekherong ilitum karbikur potensi pini larong grup cetan timum asayang deng sedeng pon lo tangte kopi asai lo ke deng pon ke ilitum ladak ke rong grup cepang ka klar cepang thir pen cenglok lapen ke ladak nilitum la party hin ben stamin ilitum la non nilitum rong karen bang ke non anu jok e thailo nilitum cepang thailo hedi si mon pabjing ben ilitum local MSC apan stami chuning rilo parni sitani tum alo chipi dam lo nasalang li stami nang cicak pen nilitum han stami nanon karen stami alang li nilitum hanon apa survey lo nilitum non survey list ke tang lo pulo tangte alang li mudit nang toipo kamong peklem pu sini tum han lam cak chipi dum lo
ตั้งแต่นอนเราโซกระจาเรียใส่แฮมลงปีเนียใจเมกอบางพุทธักอังตอนก็ปิโลปีเนียน้องเอกิปิโดจัดโดปุโดเสร็จแล้วพุทธักปิโลปุจิกัน Ada bangke nili tumrong si lada karbi grup ho komiti hin pen carai ponsi ya te nili tumrong hem ke Jepang thir ke cepeklar thek bari bitung ke Jepang chot thek la pen ke rong siang bong ka chingki menai hem si pen ke bong he la pen radat pen ke bong he aning samjin pen la sonanong e samini tum pi pajir ponglo แต่เราต้องเราสุภาพนิ่งสามก็ปิโลดูกัน rada tum bangke lada aning samalong bangke nili tum pi ni thek long bangke e don nura sar primara sar mar chelang pet pen non frank ke ansu senil tum tame arong aprek ke cintur hawara sonil tum ta cepeklar pon popu sonsi anutin stame alam thi cepeklang lo ดักนาลิตมารองลงปิอวาร์ไซซีกัตโตราโดละ non ama nili tum dak katora kesiksak la ke ahok lo karen la pen lang abang kenang so la pen nili tum non ama da so iria nili tum arong de la dak ang kang the pido don pharu ko thombak arong dona phaido lo si nili tum dom se ke chelang hem stame ave la si prabjing pen nili tum local emisi la pen karbiang long kachari tim karbiang long afan stame nili tum rong siarat pini chuning ri je nili tum han prabjing pen se ke chelang hem stame nang pida prang nei pus nili tum chuning ri lo แต่นาลิตุมโลกาเลเมซีพันเวทอบางก็ปิสกัจจุนีกันตุ nilitum abang ke ahok lo non local emisi non haidet pen ingkan isi nang pleng lo se alang li non amat ke towar pini ke nang semar pi bom lo tame karen la pen lang abang prabjing pen nilitu han li tunang po Lakhain Koratrok Dwarbagori constituency all Dwarbagori APHLC me phupen pherangya mai kangnipon Dwarbagori APHLC pen pherangya mai kangnipon nangkok laki Karbi Anglong Autonomous Council pen seat cap ki pilaki non kachari bom BJP a sarkar ki ke chok che thek tiklo laki arleng ke thia tumta kilu akamlu emithang anawan kachi pilu lapen ki kanjas dikom asong atumta laki BJP a sarkar alongsi abe ki dunlu rata phan ka chong thuilo athima hemprek ke hangpuki chobai laki klang daklu lapen ki BJP alama lingsi ke kroidun alangli tumjong si ahok hemprek ke hangli pute Assam CM aphan memorandum bidunra rata phan paklang daktha non ke rata tum amek hini penta thekdon long lesi ke thantap ki juidam thap kachitong dam thap pache thang tap lok laki chokchi lapen ke Amit Shah PM Narendra Modi ke wang ahutta memorandum bidun de laki thek daklo rata tumta lasi chipin dak thap ke nilitum APHL se hin penta thek pusitami rata phan kapamang hulu lasi nilitum APHL se song pen jongdun deji kanchas diko matuma phan ke lapen ke hemprek apharman ke Karbi Anglong CEM EM MLA MP atumsi PM Narendra Modi lapen Amit Shah kewang ahotsi rat athengnu memorandum pipajer do nangpu bonta kopia potsi pidun de detlo lasi Karbi Anglong arat atum dagle matha dunot ahok ma ahok hemake Kado Hil Tumpini 26 Long Dwarbagori constituency APHLC si constituency committee pen nelitum Karbi Anglong kanchasikom tampani tum lamboing tungdu athema kopi polo pute nelitum pan condemn polam do nasi condemn polam pute la banke nelitum de badu political sitami charjunore nasi nelitum non kaskomatum pan alang tum pan hemprek kyang nelitum kan kidunde alang tum hemprek hanglo joglo misenlo te bontu tami nelitum ipisasi pen ki yongnun gelalo isi aron na tempe si hemprek hang somte misenji pusine tum pu ki yongdo nasi ilitum lang na me lada BJP tum pan kaskom tum ningchi thepiglo non je BJP government tum hemprek nang piwekji pola la solam bote ilitum kuan se hok he ilitum matha dam sina aleng lia jitimu kanchas dikong president tuliram rong ha la pen ke horen sing be pan ropi je hemprek abang ke aleng litum ke hang hok pet ke hang ti tamela bang ke nilitum e pitra sima te Karbi Anglong a ratum te tamet chujeng bat jirta a hok pet hemprek ke hang punilitum thidunong le athema kopi polopote Karbi Anglong long LK Adewani wanglo 26 March 2009 aninkan wanglo hasota LK Adewani BJP along salangli inut minister da phidmang lo sitamelangli LK Adewani kewang
aleng like la so hut Karbi Anglong yong si BJP government wang lo pote Karbi Anglong pan bang ki hempre ki pachun popu sitami aleng li BJP hided aleng li home minister chu et sitami Karbi Anglong along hempre ke aleng li lam the sita ninje tu te la pike la so bena phitu Rajnath Singh wang lo 7 June dokmoka long la bang ke la se halas tami ninje kang lo je Karbi Anglong yong se BJP a honong lo power ke wang lo pote Karbi Anglong ke mang hempre ke pachun popu dokmoka long really meeting long ninje kang lo Rajnath Singh the home minister chu et ki et lo tetami Karbi Anglong hempre ke long le de lo la se iri tungki mata dan nanya bang ke lalo Karbi Anglong pan kuana hempre a hok ma hok himanang tibi ji manang pipi make la daksi rat tum sini dak na po la chot kali Amit Shah ta wanglo aleng li la dak 4 September 2021 ning kan wanglo norak aklamalo aleng li Karbi Anglong arat tu pa ithebak hempe kalam ninje kangi ma puni kan ke Karbi Anglong ara tum chitu pak pen dunlo je Amit Shah ke wang ke hempe kalam ninje tikangi pusi BJP ago non ke cari bom ago men tum asorkar tum council long do tum sitami na som se rada pan pachurai lo non i phong ke Amit Shah ke wang ke hempe kalam ninje tikang pupu No confidence sa puthak puan lam kaning je RJ kiding ta Manipur alam aputhak ke PM Modi pen ke thangnata ningje pon pedet Manipur along kheni ang bongkachar vopen det angkang pi kar om plup aputhak BJP a sarkar atum pen thangnat ardi pipon pedet Pai ni phai kep arni Lok Sabha along India PM Narendra Modi sitami chitong dunlo laso along kaprek alam theke lamthe jaipon lo sitami laso along Manipur alam ki hangdun hai sitami anu angden pon pedet sitami Manipur akisung alam ki ke panong pondet si lamthe isinatta jaidun dedet ajok penang anatum ke aning ke oipon do pon lo lasila puson alam ki ke thedung along kopi si Narendra Modi kaning je pon pedet mapusi cherok tok arata tumpen chethan pon News Desk Report Karbi Anglong News पाकिस्तान का झंडा लेकर के चलते थे भारत ने आतंकवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक किया भारत ने एयर स्ट्राइक किया इनको भारत की सेना पर भरोसा नहीं था उनको दुश्मन के दावों पर भरोसा था ये इनकी प्रवृत्ति थी अध्यक्ष महोदय आज दुनिया में कोई भी भारत के लिए अपशब्द बोलता है तो इन्हें उस पर तुरंत विश्वास हो जाता है तुरंत उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मैग्नेटिक पावर है कि भारत खिलाफ हर चीजें वो तुरंत पकड़ लेते हैं जैसे कोई विदेशी एजेंसी कहती है कि भूखमरी का सामना कर रहा कई देश भारत से बेहतर है ऐसा झूठी बात आएगी तो भी Beijing along RB ke thike jang parpik ajok bang thong ke bra ke thom abang phuatum apran kedam lapen bang krener ke batoma phan ke non ponta thek pon long lidet pining aning kan angbong non adihu Beijing along RB ke thike jang parpik pen ajok bang thong ke bra ke thom amuni datum apran dam nanglu lapen bang krener ke amuni datum ke kopi ko son pen loni lapen konat loni thek long le pusi thelang arni sai phuatum pen ningje pon Jasemet munit ki thike longle kanglem lapen hemchar don kiru hai hui pensi apran kedam laswa jok penang an amuni datum ke arenga hu ke sodun sitami penang an aphai bat ponlo lasinon amhat kisum ke pho ara datum aphan sarkar datum pen sitami cherabdun bomlo pusi pachetak pon News Desk Report Karbi Anglong News